te kōrero a tērā tupuna Te Rangihau, ā, ko te reo te pou tāwha e eri ai ngā taonga katoa o tātou mātua tupuna. Nā, kia mau i a koe te reo, arā te, te whānui o te ao e kite ai. 11 katoa mātou, ngā tamariki o ōku mātua. Kāore aku mātua e whāngai te reo ki a mātou. Nō reira, tīmata mātou o taku reanga te wā i pakeke rānō mātou. 91, 92 pea, ā, i tīmata taku hīkoi i roto i te reo. Ā, tēnei te mihi, tēnei te karanga atu ki a koutou e ngā mātua tūpuna kia tata mai ki a mātou e wānanga nei. I te rapu au i taku reo Māori i au i te kura, engari kāore au i whai wāhi. I te tīmatanga he huarahi tino mokemoke. Kia rima tau taku tamāhine, ka kuhu ia ki Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Ā, koia te mahi o te karu, ehara tērā i te o te karu. He aha? E rite ana ngā tikanga, ngā kaupapa o Te Ataarangi me te Kura Kaupapa Māori, tae atu ki te kōhanga reo. Ko te reo Māori te reo matua, ko te aronga ki te ao Māori, mātauranga Māori, kaupapa Māori he mea nui, nō reira ka ako i ngā tikanga anō hoki ehara ko te reo anake. Mai rā anō i taku hononga ki te Kura Kaupapa Māori kua, kua mōhio au he mea nui te kōrero Māori i te kāinga. Me te noho mārika mai o te reo ki roto i te tamaiti, kia rongo i te, i te kāinga, kia rongo i te kura, ehara i te mea ko te reo Māori mō te kura anahe. He mahi hianga nō ōku tuahine i tae atu ai ki taua kura, ā, hoi anō, ā, taku waimarie i taua hianga. Ā, kei te kōrero Māori ahau, kei te kōrero Māori aku tamariki, ka kōrero Māori aku mokopuna. Kei te tino pono ahau ko tēnei te huarahi mō tātou Ngāi Māori. Kāre he huarahi tua atu.